Te taukaea ki Rangiātea e kore e motukia. Kua hīkaka taku ngākau, kua, kua ngata taku wairua i te taenga mai o ngā manuwhiri tuarangi nō te moutere, nō ngā moutere o Tahiti. Ko Ānui Taputapuātea te ingoa o tēnei tira i haere mai i Tahiti, ki te wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere i runga i te kōingo kia whakapakarihia te reo, te mātauranga hoki o tō rātou kāinga. Ah, oui, on est venu pour, pour un projet scolaire qui est l'EB, qui est de créer des relations avec les écoles de New Zealand pour pouvoir faire, qui sait, peut-être des échanges scolaires. Trouver des, des amis maoris et en plus s'améliorer mon, mon anglais. He hononga wairua, he whakapapa nō mua i te taenga mai o Tainui waka ki Aotearoa. Arā noa atu ngā hononga, ngā hononga whakapapa nei, ngā hononga hītoria nei, ā, i waenganui i te iwi Māori me te iwi o Tahiti. Waihoki te hononga i waenganui i te waka o Tainui, ā, me tērā o ngā moutere e kīia nei ko Raiātea, Rangiātea, ā, me tērā o ngā papa kāinga e kīia nei ko Taputapuātea. Me hoki atu au ki ngā kōrero ake mō Tainui waka. Ko te te whānau whakatahē mai o te pēpē a Hinauri rāua tahi ko Tinirau Ariki. Nō te mate whakatahē mai o tērā pēpē ka whakaingoatia ko Tainui. Ka mutu, ka tanumia te pēpē nei a Tainui ki te wāhi o i runga o Raiātea e kīia nei ko Maungaroa. I reira ka tuputupu mai tētehi rākau, nāwai rā, ka whakaingoatia tērā rākau ko Tainui, koia ko te waka o Tainui. Me te pīkoko hoki o te kura kia waihape anō ki tērā Hawaiki o tātou. Nā reira ko te koromaki matua pea o tēnei o ngā kaupapa he tuitui i ngā hononga i waenganui i tō mātou kura me tō rātou kura. Wai ka mōhio, tērā pea hei roto i ngā tau e kainamu mai ana ko tātou tērā, ko mātou tērā ka haere ki Taputapuātea, ka haere ki ngā whenua taurikura o Tahiti, kia renarena te taukaea ki waenganui i a tāua. Ko ngā kāwai ēnei o Hawaiki, e herea nei haere te wā. Ko Te Kawa Pāora tēnei, nō Te Reo Irirangi o Raukawa, māu kaha.